Kemudian anak-anak kami nan mudo leh. Parik paga di dalam kampuang nak, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Walaupun kalian masih anak mudo, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tapi tertompang harapan yang sangat dalam dari kami, agar ananda nanti yang akan bisa memegang estafet. Karena kami yang tua-tua ini, lebih-lebih yang 71 tahun seperti kakekmu ini, ko ndak lamo lai ko doh. Latiak-latiak tabang ka sasak, tibo di sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Untuk itu saya ajak anak cucu saya yang muda, jan narkoba nak. Jan minuman kareh, jan mangganjo, jan mairuik lem nak. Minumlah kopi gulo, minum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zann. Inna ba'daz zanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-jama'atu rahmah wal firqatu azabah." Yang kita muliakan dan kita syukuri setiap hari, setiap menit, di mana pun kita berada, tidak satu pun langit dan bumi ini makhluk yang memilikinya, tapi Allah. Itulah yang kita puji setiap hari. Semoga pujian kita, ayatnya yang kita baca, dan zikir yang kita hadapkan kepadanya, diterimanya sebagai amal saleh dan diampunkannya dosa kita. Itulah dia Allah Azza wa Jalla. Semoga kita selalu dibimbingnya menempuh jalan yang lurus. Amin. Setelah itu kita bersalawat kepada Rasulullah, manusia paripurna yang luar biasa, yang dia sangat mencintai umatnya, keluarganya, dan seluruh isi jagat raya ini. Sehingga kedatangan beliau bukan untuk suatu bangsa, bukan untuk suatu kaum. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullah itu rahmat bagi sekalian alam. Yang alam itu apa? Selain dari Allah. Jadi, apa saja namanya alam, kedatangan Nabi itu rahmatan lil alamin. Jadi, sangat besarlah pahalanya kalau kita selalu bersalawat kepada beliau. Kemudian, kalau kita hadir di kuburan beliau, maka kita ucapkan lagi, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Dan Allah, kita berharap dengan penuh ketakutan agar Allah mempertemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentunya di dalam surga. Amin. Ya. Lai sehat sia, apak-apak, ibu-ibu? Tapi bara nan ka sehatnyo nanti mati jo. Caliaklah nanti. Ndak ada orang, dokter mati, presiden mati, ustad mati, ayam mati. A bedanyo ayam mati jo awak? Awak kalau mati, Pak, walaupun profesor, doktor, M.Sc., M.Si., lah mati awak, lah kalua angok dari badan. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Alah bamandian mayik tadi. Mayik namo lah, bia profesor lah. Kalau ayam setelah mati, tu terkenal. Ado ayam gerepek no, ado ayam gulai ijau, ado ayam gulai kuniang, ya kan? Ado pecel ayam, banyak macamnyo. Ado ayam tong, ado macam-macam lah. Tu urang manggaleh itu tu di kadainyo lampu warna-warni. Di ma sajo? Di Makassar, co itu jo. Di Bali, co itu jo. Di Pekanbaru, co itu jo. Kini kadai-kadai ko kan diagiah lampu banyak. Alhamdulillah, rancak lah bantuaknyo. Mudah-mudahan hati kita diterangi pula dengan zikir kepada Allah. Bukan kedai dan rumah saja yang diterangi dengan lampu, mudah-mudahan hati kita diterangi dengan kita berzikir kepada Allah. Amin. Ya. Saya akan memberi penghormatan kepada Bapak Ibu, tidak akan menyebut pangkat dan jabatan. Cuma yang laki-laki ini semua, kalau di Minangkabau, ko namonyo niniak mamak. Nan padusi sadonyo bundo kanduang. Nah, jadi saya hormati secara umum semuanya. Yang saya hormati, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Bagi rang banyak anak kamanakan. Ada lagi kelompok kita laki-laki ini di barisan alim jo ulama, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, tahu di paneh ka malatuik, tahu di rantiang ka mancucuak, arif jo dahan ka maimpok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo-bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Kok tamakan jo raso samba, limo musim taraso jo lamaknyo. Kok tacubo jo raso rasi, 3 tahun taraso kamek. Lorong dek bundo nan batanak, puntuang dihelo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadak, masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang satangkerangnyo. Ah, itu hebatnyo, Pak. Kan alah sepenghormatan model itu mah, ya ndak? Kemudian anak-anak kami nan mudo leh. Parik paga di dalam kampuang nak, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Walaupun kalian masih anak mudo, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tapi tertompang harapan yang sangat dalam dari kami, agar ananda nanti yang akan bisa memegang estafet. Karena kami yang tua-tua ini, lebih-lebih yang 71 tahun seperti kakekmu ini, ko ndak lamo lai ko doh. Latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, mati niniak turun ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Untuk itu saya ajak anak cucu saya yang muda, jan narkoba nak. Jan minuman kareh, jan mangganjo, jan mairuik lem nak. Minumlah kopi gulo, minumlah jus, minumlah teh talua. Ya kan? Jan minum-minum nan lain tu. Kalian membunuh umur masa muda, menjadikan mati pelan-pelan. Mudah-mudahan harapan kami yang tergantung kepada ananda, tempuhlah jalan yang benar. Amin. Sia lai, anak padusi lai. Ado nan gadih? Nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lak digadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Iyo pangganti awak. Iyo, Bu? Co ibu ulang nan den baco tadi sajak awal sampai sudah. Ado ndak ambo pakai konsep? Itu semuanya takdir Allah. Bisa lo kami tu, Pak Ustaz, bisa. Partamo, jan panakuik mancaliak urang rami, nan kaduo, rajin menghafal. Anggap se urang duduak ko samuik sadonyo. Ya kan? Ilang takuik awak. Tapi kalau dicaliak pangkeknyo, titelnyo, tinggi sekolahnyo, awak bitu se lah. Tantu nan gerice. Ya kan? Dan berdakwah menghadapi orang ramai ini jangan dilihat matanya, tapi lihat bahunya. Sabab matonyo ka awak sadonyo, ilang ka awak. Ya, bahunyo caliak. Tapi tampak dinyo mancaliak ka inyo juo. Ya. Alhamdulillah, magrib tadi di Masjid Nurul Islam. Sudah Isya, dipanuhi lo janji ke masjid, mudah-mudahan kito nan datang ko ikhlas ado. Jamaah ikhlas datang, ndak sekadar manonton ustaz. Kito tonton je lah Ustaz Kalera tu, jan sampai itu. Ya kan? Baniaiklah karano Allah, ikhlas. Ya kan? Ustaz ikhlas pulo. Ya. Baa ikhlasnyo, sangajo aku pai babagi ilmu, nasihat manasihati antaro ambo jo jamaah, watawasau bil haq, watawasau bis sabr, ka Kota Pakanbaru sampai hari Kamih. Jadikanlah amal saleh bagiku, ya Allah. Dan jangan sakali-kali kaum muslimin, ado lo jamaah bagai. Sabananyo ndak paralu ditanyoan, "Ustaz, kami undang Ustaz ka Bengkalis, Ustaz. Ah, bara nan untuak isi saku, Ustaz?" Itu ndak paralu ditanyo tu. Agak-agak sajolah. Dan Ustaz ndak paralu malatakan tarif. Awak ndak jua bali tu. Ya kan? Ah, jadi keikhlasan itu semuanya menyampaikan ridha Allah. Ya kan? Nah, jadi kito urang mukhlisin sadonyo andaknyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ah, curito awak malam kini, kalau ka mangaji, Pak, ndak ado kalau lah bara Pak mandanga kaji Ustaz Samad. Ya kan? Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ambo ulang mangaji, itu ibaraik tabu lah taujuang, Pak. Amba sajo lai. Nah, tapi walaupun amba tabu di ujuang, kalau tabu ka ditanam di ladang baliak, ujuangnyo nan ditanam pangkanyo. Nah, ujuangnyo tu tando lai pernah tu batani atau mamparatian urang tani. Tabu ko ujuangnyo ditanam, Pak. Iya kan? Kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah nyo jadi pangka tabu jo. Amin. Amin. Kito tanam se ujuang tabu malam ko baliak yo. Mudah-mudahan jadi pangka tabu jo nyo. Ah, ujuang tabu nan ka kito tanam, bapak-bapak. Jauahan diri dari buruak sangko, jan suko mancari kasalahan urang, katigo jan mampagunjiangan urang. Doso nan tigo tu samo jo mamakan bangkai urang mati. Dima bisa kami liek, Ustaz? Dalam surek Al-Hujurat ayat 12. Urang nan mangalakukan itu namonyo dangki ka urang lain. Dangki itu akibat dari dangki. Iyyakum wal hasad, jauhkanlah dirimu dari dengki. Fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul hataba. Itu kecek Nabi. Dengki itu menghabiskan amal baik yang kita kerjakan, samo jo kayu masiak dimakan api. Kalau kayu masiak dimakan api, jadi anyo, Pak? Jadi baro. Baro tu lai dimakannyo taruih jadi abu. Abu ko ilang ditabangan angin. Jadi, kaum muslimin, ba mangko itu ingin ambo sampaian, awak sasudah puaso lah rayo. Ya kan? Barapa macam amal, kita ndak ria ini. Amal Ramadan itu sangat banyak Bapak lakukan. Pertama apa? Membersihkan hati dulu. Bamaaf-maafan awak di ujuang bulan Sa'ban tu. Malah ado tradisi urang sampai balimaui kapalo. Jo limau puruik, limau sundai. Iya kan? Ditambah jo bungo rampai, puaso sahari sajo. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Namonyo tradisi balimau. Kalau di Padang, acok kecelakaan tu, Pak. Ba begitu, nyo pai mandi ka batang aia Lubuk Minturun tu, baonda kancang-kancang. Ya kan? Honda tu ndak pakai kaco spion, kemudian knalpotnyo bacampakan sariangannyo, ya kan? Ah, tu, diracak dek anak mudo-mudo, bonceng batigo, nyo gas, Honda tu kancang-kancangnyo mancaliak ka balakang. Tabrakan. Jadi masalah meninggal ini ndak perkara tua. Yang muda pun banyak meninggal sekarang. Karena kendaraan, karena narkoba, karena LGBT. LGBT itu, Pak, menimbulkan suatu penyakit nan sampai kini ndak batamu ubeknyo lah. Kalau urang tu lah jatuah sakit dek LGBT. Ndak bertemu obatnya, nan panyakik ado ubeknyo, kato Nabi, tapi nan ubek itu alun batamu lai. Ujung-ujungnya orang itu tersiksa di dunia, azab yang sementara dari Allah, nanti di akhirat masuk neraka. Nah, itu. Ini banyak dilakukan kaum muslimin. Indonesia urutan kelima sesudah Thailand. Jadi lah banyak urang Indonesia ko nan panak jawi, Pak. Jadi utaknyo tu ndak beres. Maso laki-laki kanai ati ka laki-laki. Potongan badannyo sajo babeda. Ya kan? Ha, kan? Padusi bitu lo. Kanai ati lo ka urang padusi, pabilo ka baranak tu. Ya kan? Tapi kalau LGBT ndak ado, laki gapuak, bini tinggi. Ha, tu artinyo. Nah, tapi LGBT jan. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Baa bunyinyo surah Al-Hujurat tu, Ustaz? Yang dipanggil di sini orang yang beriman. Nah, amal awak lah banyak dilakukan salamo puaso. Ya kan? Mambarasiahan ati, bamaaf-maafan, puaso siang ari, ndak talok dek awak mambukoi puaso tu doh. Dima se awak tagak, walaupun urang ndak nampak. Jadi, amal Ramadan yang namanya siam itu, Pak, adalah amal yang sir, amal yang tersembunyi. Istri awak ndak tahu tu doh, Pak. Ibu-ibu, suami ibu ndak tahu baso ibu puaso. Yang tahu ibu dengan Allah. Kenapa? Bisa saja urang samo makan sahurnyo bulan puaso tu, ya kan? Nyo dek sagan ka istrinyo, nyo bantuak urang puaso tu. Abih ko nyo pai karajo, nyo minum lai ka warung kalambu. Alapeh dari sinan nyo gisa muncuangnyo jo badak bareh. Tu nyo lamah-lamah lo lie pulang. Ya kan? Bisa saja. Jadi amal Ramadan yang namanya siam itu yang tahu orang bersangkutan dan Allah. Amal yang seperti itu besar pahalanya. Di mana besar pahalanya? La'allakum tattaqun. Jadi orang takwa, urang nan sabana puaso tu, Pak. Urang takwa, baa? Ndak ado tampek untuak inyo di akhirat nanti kecuali sorga. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Nah, sudah tambah jo salat tarawih. Ado ndak salat tarawih di luar Ramadan? Ndak ada, Pak. Ini yang dikejar orang di bulan Ramadan. Oh, bajanji awak Ramadan nan ka tibo, alun tantu awak ka iduik lai. Bara siso isi dompet tahu awak, tapi bara siso usia ndak ada kita yang tahu. Jadi, jan dijanji-janjian beramal tu, ya kan? Karena masa yang telah lampau ndak bisa dikejar lagi. Ndak bisa. Mangkonyo Allah manurunkan ayat wal asr, demi masa. Demi masa manusia tu dalam kerugian. Yang rugi itu siapa? Orang yang tidak mempergunakan masa itu untuk kebaikan. Ah, itulah orang rugi. Kecuali yang tidak rugi itu siapa? Orang beriman dan beramal saleh. Dan kerjanya setiap hari, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sarupo kami ustad-ustad ko, Pak, ndak mutlak kami maaja Apak doh, Pak. Cuma tawasau bil haq, watawasau bis sabr. Kalau ustad tu sasek, buliah jamaah mambatuakan. Manusia ndak ada yang sempurna ilmunya. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ah, ini kita manusia ini punya keterbatasan, yang sempurna itu Allah. Jadi, kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, sama dengan puasa itu, yang diajak oleh Allah tidak berburuk sangka kepada orang, tidak mencari kesalahan orang, dan tidak mempergunjingkan orang, itu yang dipanggil orang beriman juga. Karena meninggalkan yang tiga itu berat. Makanya Allah, suatu pekerjaan yang berat, ndak sadonyo awak nyo imbau doh, Pak. Ndak ya ayyuhan nas keceknyo doh. Ya ayyuhalladzina amanu. Saya yakin jemaah yang mau hadir ini, Pak, ini orang benar-benar beriman. Ya kan? Ndak nyo sangkuik pauikan jo a sajo. Nyo mamanuahi panggilan Allah. Nyo macam-macam alasan urang ndak amuah pai ko, Pak. Bang, kok ndak pai ka surau patang? Ah, kaji itu ka itu jo tu nyo. Memang kaji itu ka itu sajo, Pak. Ndak ado tambahan kaji ko dah. Ya kan? Cuma nan alun tahu awak kaji itu dipelajari baliak. Kalau urang manyampaian, Pak, itu ka itu sajo nyo. Kalau ado lo kaji baru, tu ado lo nabi baru. Ado lo kitab baru. Kaji ko sajak Nabi Muhammad. Kitabnya Al-Quran, ditambah dengan hadis. Maka Nabi tu manyampaian ka awak, "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. Ado jo ulama maartian itu, Pak, amraini itu dua pusaka. Tapi di awak urang Minang, asa pusako ko tabayang sakali tanah tu. Ha, ya. Ya kan? Ha, itu mangko rancak diterjemahkan dua tuntunan. "Ma in tamassaktum bihima," selama kamu masih berpegang teguh dengan dua tuntunan itu, "lan tadillu abada," tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Apa dia? Kitab Allah wa sunnatu rasulih. Kalau jo itu kito bapacik, Pak, tu namonyo lah basanda awak ka nan gadang, lah bagantuang ka nan tinggi. Ndak ka sasek awak tu doh lai. Jadi, kehidupan dunia ini sebenarnya bisa aman kalau seluruh kita mengatur diri dengan peraturan Allah. Ah, sebahagian manusia ndak bisa, Pak. Nyo ingin mengatur dirinyo tu jo nafsunyo. Ya kan? Itu, Pak. Tunggu kacau dunia ko. Ya kan? Buliah ndak di Allah makan riba? Indak, Pak. Ah, tapi manusia suko riba tu. Oto bakredit, embe bakredit, panci bakredit. Ya kan? Masin jaik bakredit, masin cuci bakredit, dompet bakredit. Ambo acok dah mancaliak urang ba-Honda, Pak. Honda nyo bali. Tapi kutiko hari ujan, nyo ndak bamantel. Bab itu, mantel ko ndak bisa dikredit, harus dibali bana, kontan. Kalau Honda lai. Atau ko baujan-ujannyo. Ah, kredit tu babungo, bungo tu riba. Atau mangko cair sadonyo baliak. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu. Para jamaah, kan ado jalan tol runtuah, Pak. Karano bautang mambueknyo. Pinjam pitih kredit, ah, runtuah. Ah, itu jo kesimpulannyo, ari ko ba mangko kiamaik nanti. Tu itu, bangko ndak kekal. Karano dunia ko ndak Indonesia sajo, Pak. Dunia ini dibangun semuanya dengan berutang. Kalau akhirat, ba mangko kekal, Allah ndak mampadiaan manusia sato lai. Allah menciptakan sarugo tu dengan kekuasaannya. Ndak ado kredit ciek jo. Atau engkau kekalnya. Makonyo, usahokanlah mancari iduik di dunia ko untuk modal di akhirat. Karano akhirat tu yang kekal. Dunia ko sabanta. Bialah kayo na urang mati, Pak. Ndak ado nyo pulang taun nan katibo tu. Sakali rayo se pulang. Manga ado pulang lah, arato den banyak. Tingga, agiah lah den saketek, Pak. Ndak ado doh, Pak. Bara na ka kayo urang mati, ndak amuah baliak-baliak kamari lai. Nyo aniang se sinan lai. Nah, lai. Ah, jadi itu tandonyo baso dunia ndak kampuang asli awak. Ya kan? Jadi yang dipanggil melaksanakan yang berat-berat itu untuk ditinggalkan atau untuk dikerjakan. Ado parentah Allah untuk dikarajokan, ado parentah Allah untuk ditinggalkan. Dalam surah Al-Hujurat tu ditinggalkan sajo. Jauhkan dirimu dari buruk sangka, jauhkan dirimu dari mencari kesalahan orang, jauhkan dirimu dari mampagunjiangan urang. Iya kan? Nah, itu. Di sana tu la nahiyah, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'da. La nahiyah, la menyatakan dilarang, tidak boleh mengerjakan itu. Nah, sudah kito puaso salat tarawih malam, atau mampabukoan urang lah. Memang ndak dibawo ka rumah awak doh. Ado pisang rabah dakek rumah awak, diparam jo karibik. Pisang rabah tu diparam di karibik, kan nyo manih jo. Iyo kan? Atau dibawa aia teh goyang sacerek, dilatakan di meja musajik di lua, bulan puaso. Tu dibawa onde-onde agak tigo, kurma agak tigo. Sia urang puaso nan mamakan itu, bara dapek pahalo puaso dinyo, sakitu lo banyak awak nan malatakan pabukoan tadi. Pahalonyo ndak kurang. Banyak ibu-ibu tu kini tu, karajonyo di Padang tu. Ha, ndak ado putuih pabukoan di musajik tu. Labiah-labiah musajik tapi jalan, ado musafir lalu. Ha, siko salak babuko aja. Ya kan? Kan ndak bara na pokoknyo tu doh. Pi pahalonyo gadang. Ringan ongkos, barek timbangan. Ongkosnyo ringan tu nyo buek teh goyang tu. Teh saketek, gulo, kicap-kicapan namonyo. Ha, ini kan antaro manih jo indak. Ah, tapi ndak tangguang pahalonyo tu doh. Ongkosnyo ringan, timbangan pahalonyo barek. Lah dulu pahalo ciek lai. Sudah tu biang ka tabuak, rantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Sapakan puaso ka abih, ya kan? Lah takana dek awak ka mambayia zakat fitrah. A gunonyo, tuhratul lissaimin wa tu'matul lil masakin. Mansucikan rendo-rendo puaso awak nan taganggu. Awak dek manusia biaso, Pak, awak punyo nafsu kan, taganggu puaso awak tu dek ucapan lidah. Bulan puaso tu payah manyanguak ka rumah urang, ado mati, ya kan? Ha, tu dicaliak rumah urang. Eh, rancak na rumah kalera ko ni, mapek piti ni. Taucap kan di awak itu, nan zakat fitrah tadi bisa mansucikan itu dengan takdir Allah. Ya kan? Ini, ya kan? Bisa dibersihkan. Sudah tu lah, tu'matul lil masakin, untuk magiah makan urang miskin. Alah, lai bayia lo itu. Ya kan? Itu nampak lo di awak anak yatim, jo anak piatu, awak lai ado pitih. Ya kan? Urang manjua baju di tapi jalan. Siko lah nak, ado ukuran sasuainyo. Dibali lo anak yatim tu baju. Ya kan? Sudah tu kito salat ari rayo, tekun kito mandanga katib bakutubah. Sudah kutubah basalam-salaman awak. Ndak ado dandam dalam ati awak ka urang nan paliang bangih jo awak. Abih sadonyo. Parelah gadang paidah, pamaaf gadang pahalo. Akhirnya kita menyandang titel takwa. Tapi jan diabihan pahalo itu baliak jo doso nan tigo tadi. Bahati-hatilah kito, Pak. Iya kan? Bareknyo ndak bapikua itu tu, Pak. Ringannyo ndak bajinjiang. Tapi di ati. Barek ati ko, kaum muslimin, ndak ka manyabuik aib urang. Barek ati ko ndak ka baburuak sangko ka urang. Barek ati ko ingin taruih mancari kasalahan urang. Ah, ini yang akan kita kendalikan sesudah Ramadan ini. Sudah ko ado lo amal ciek lai nan rancak pahalonyo. Atau haji jo kurban. Haji tu apo pahalonyo, Ustaz? Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Coba bayangkan. Haji yang mabrur itu tidak ada pembalasnya oleh Allah kecuali surga. Jadi kalau ado haji-haji ko masuak narako nanti, itu tando ndak mabrur. Labiah-labiah haji nan pulang Makkah tu korupsi lo nyo ni. Ya Allah, ya Tuhan, iyolah haji tumbuang mana itu. Ya kan? Baliak di Makkah korupsi. Nyo saketek sajo bahaso Minang kan, Pak, ubahnyo. Kalau tumbang, ado urang maartikan rabah. Ado lo tumbang, cek Parancih ko diabuih, ya, ubi kayu. Iya kan? Ah, diabuih tu ditumbuak, diagiah karambia, diagiah saka. Ah, tu tumbang namonyo. Kalau urang ndak salasai, parangainyo tumbuang. Ketek tu beda-bedanyo. Untuak tampek padi, lumbuang. Untuak tampek nasi, lambuang. Kan saketek. Lumbuang ciek, lambuang ciek. Ko paja gadang lambuang mah tu banyak makan. Kita lanjut. Wahai orang yang benar-benar beriman, jauhkanlah dirimu dari prasangka-prasangka buruk. Inna ba'daz-zan, sesungguhnya setengah, sebahagian dari prasangka itu dosa besar. Kalau setengah, tantu ado nan sakarek lai ndak doso. Iko nan paralu kito katahui. Ado buruak sangko awak, Pak, tapi ndak badoso. Ado buruak sangko, tapi awak, nah, badoso. Buruak sangko nan tak badoso tu, Pak, ka badan awak. Ibu-ibu kalau mamasak di dapua, lah masak gulai tu, ko ambo caliak urang gaek ambo nan padusi, eh. Kami babiai di baso tu ka urang gaek. Biai. Ha. Sabalun gulai ko baliau hidangan, padahal baliau lah gaek, mako lah lamo baliau mamasak tu, ah. Lah lamo pandai. Tapi indak picayo doh, Pak. Nyo itu nyo sendok latak ka tapak tangan. Ado ambo tanyo lah, "Biai, sajak umua bara biai pandai mambuek gulai ko?" "Oh, sajak kaciak lah pandai den, Dang, sajak sakolah lai." Iya kan? Apo mangko bitu-bitu jo? Kok kurang ge garam no, buliah ditambah. Ha. Baiko kalau asinnyo disiram jo santan ciek lai. Nah, itu. Lah batahun-tahun pandai manggulai, indak picayo jo masakan awak. Itu kan buruak sangko namonyo. Tapi untuk memperbaiki kinerja, kualitas untuk maso nan ka datang. Samo jo anak-anak kami nan mudo, nan pakai laptop, ya kan, nan pakai komputer di kantua. Sabalun di-print, kan dipareso baliak. Huruf-hurufnyo tu, kok ado nan tatingga, kok ado nan dabel, kok ado nan balabiah, kok ado yang tabuek ianak. Ah, itu gunonyo. Atau ibu-ibu pai baralek. Kalau ibu-ibu pai baralek, ambo paratian istri ambo. Lah satangah jam ambo sudah pakai, nyo alun nyo sudah. Banyak nan nyo caliak, ikua bacaliak dalam camin. Ya kan? Ya kan? Salendang ko tiok sabanta batuka, ndak sapadan jo baju. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi ndak baa tu, untuak kerapian. Apo inyo jawab baralek, "Ndeh, manih eh bini ustaz ko." Kan nyo puji dek urang kan. Dek nyo rapi ko dibawo se bini bala. Ndak, nyo ndak baburuak sangko ka badannyo, ya kan? Nyo bawo se tilakuang nan lah batambiluak tu ah. Itam-itam sikonyo. Dek dikanai aia taruih, baunnyo bau musang takajuik lo tu. Ya kan? Ah, kan awak, yo ko ustaz ko yo pancikik bana, baju model iko nyo bawo baralek dek bininyo. Ya kan? Kok rapi bini awak tu kan awak jo nan dapek namo. Jadi, apak-apak kalau mambali baju batiak nan aluih, bali lo ibu. Lai tadanga dek apak tu. Iko nyo dibali se kain kasa. Itu sayang jo bini ko. Si Katik mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ibu-ibu baitu pulo. Kalau ado suami ibu, ya kan, kapalo dinas, nyo dinas kalua daerah, nyo balian kain Kalimantan 10 meter. Tu misalnyo, eh. Dicaliak dek awak di rumah, keceknyo, "Diak, iko kain, ambo balian, bueklah ka baju." Dipareso kain ko agak kasa, warnanyo norak, ndak katuju dah. Tapi supayo ati suami ko terhibur, andaknyo kecek, Bu. Ndeh dah, pandai bana uda mamiliah ragi. Indak ado tetangga makai kain sarupo. Alantas awak pai ka tukang jaik, dibuek baju rok, ya kan? Dipakai pai arisan, dipakai pai ka surau, dipakai pai siang laman, dipakai ka dapua. Ah, kecek suami ko, "Ndeh, gadang bana ati ibu den balian kain nyo pakai taruih." Padahal dalam ati awak, mangko den pakai taruih kalera. Nak capek caia kain. Tapi ati suami terhibur. Dicari jalan-jalannyo barumah tanggo supayo jan pindah cintonyo ka urang lain. Lai tadanga dek ibu tu? Jan payah mangecek se den. Kalau ka mamasak ibu-ibu, tanyo ka suami tu. Sadang bini Firaun dah itu, Ibu Aisyah tu. Padahal kapia lakinyo. "Da Fir." Ah, nan ka lamak samba Da Fir. Fir tu ndak Firdaus tu, Firaun. Aja tu. Jadi dicari trik-trik nan elok, jan awak sampai melukai hati suami. Suami jangan melukai hati istri. Dapek anak ganteng laki-laki, dapek anak cantik perempuan, karena kerjasama kita berdua. Benar kan? Cubolah baranak ka rancak ibu, ndak balaki, ndak baranak. Ya kan? Ado nan lai anak ndak balaki tu, heboh urang sabalik. Nan tak heboh urang ndak balaki ko, anak ciek anjiang sajo, Bu. Anam anak anjiang sakali lahia, ndak ado urang heboh doh. Padahal lakinyo ndak nampak tu, nan nama anak laki. Nyo banyak anjiang jantan datang. Aja ditiru parangai anjiang tu ndak. Sadonyo urang jantan dipalaki. Eh, kama lo painyo kaji. Jadi, buruak sangko nan tak buliah ka urang lain. Contohnyo, misalnyo di daerah Tangkerang ko ado rumah warga kamalingan. Karano ndak bisa dipareso doh, ndak dipasang CCTV sagalo macam, dan awak takalok. Lah nyo ambiak barang-barang berharga sana. Pagi tasintak tuan rumah ko, pintu lah patak, kunci lah kupak, barang lah hilang. Nah, sabanta tu nyo, Pak, tibo surang tu, Pak. Baa, baa, baa. Abih ko doso nan lagi komentar mah. Iya kan? Nah, a katonyo, "Ambo baratak ati ambo ka si anu." Iya kan? Sabab inyo nan runciang tanduak di komplek ko, sia lo lai, pindah ka ladi tu. Apadoal talalah, takaja, tatando, tabukti, ndak ado. Baraih sajo di nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Kita ndak punya alasan yang tepat. Mamanjek ndak basinggarik, mancancang ndak balandasan. Kalau mancancang ndak balandasan, Pak, tangan awak nan putuih di pisau tu. Cubolah, Pak. Pi kok balandasan, ah, landasan tu nan luko. Tu mangko kecek urang, sapandai-pandai mancancang, landasan jo nan luluah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Jadi, menuduh orang sembarangan jangan. Sabab iko bisa baliak awah panabangan ka awak. Ya kan? Bisa baliak awah panabangan tu, awak nan disipakan dek kayu tu sudah ditabang. Awak manabang kayu ko gunonyo iko ah. Tapi dek salah tabang, baliak awahnyo, nyo sipakan awak di pangka kayu tu. Ini akibat buruk sangka. Urang buruk sangko ko, Pak, inyo nan susah dulu. Misalnyo dibuek aia mode ko ah. Lai ndak nyo suntikan Endirin ka aia ko kan? Ya kan? Ah, maleh awak minum. Ndak jadi awak minum lai, padahal awak auih. Minum bacik tadi. Bu, lai ndak lalok, Bu? Ado ayam, ayam batino. Kalau inyo bakotek, sasudah kalua talua tu, nan nyo imbau tu ustad tu nah. "Ustad, ustad, ustad." Kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad," lai tahu ibu artinyo tu. Buekan ustad tu teh talua jo nan aia putiah ka aia putiah sajo. Ari dingin musajik baseh. Ah, tu kecek ayam. Itu garam maksud tu nyo, jadi maksud. Palaloan ibu jago. Panjagoan ibu nan sadang lah. Ah, kalau kito suko babaiak sangko, alam lapang, dado kito ndak sampik, kapalo awak ndak angek. Ah, contohnyo, Ustaz, caliak dek apak ibu, urang laki-laki ko kalau bacukua, lah sudah nyo karek di tukang cukua tu abuaknyo, kan nyo tilantangan di kurisi sudah tu. Lah tatalantang urang tu, nyo ambiak pisau lai. Ado jangek takantuik di paku tu. Lai ado lari urang cukur tu nampak. Ko ado nan kanyo dabiah dek tukang cukur tu nampaknyo kan. Iya kan? Ndak ado lah. Sabab nyo basangko baiak. Banyak urang sadang mambarasiahan bulu-bulu siko ko, Bu, takaloknyo. Takaloknyo, nyo jago ni tukang cukur ko, dah lah siap dah. Abah mangko bisa takalok pisau di lianyo. Ndak ado atinyo mangecek urang ko ka mandabiah doh. Hanyo mambarasiahan, Bu. Ah, indak lapang ati urang babaiak sangko. Ha, tu, Pak. Tungku jawab jan baburuak sangko. Kalau nampak rumah urang rancak, pitihnyo banyak, Masya Allah, Tabarakallah. Jadikanlah urang nan Engkau agiah nikmat yang banyak ko pamurah pulo ka urang miskin, ya Allah. Sehatkan badannyo, ya Allah. Nan nyo sadakahan ganti baliak, ya Allah. Itu awak bapahalo lo dinyo, Pak, mambaco itu sajo. Nyo jadi mangecek ko redaksinyo tu nan ka dijagonyo. Ya kan? Bisa mandatangkan doso, bisa mandatangkan pahalo. Nah, jadi kito jauahlah buruak sangko supayo pahalo-pahalo nan dapek di dalam bulan Ramadan ndak ilang baliak. Ya kan? Umua awak pendeknyo, Bu. Kalau umat Nabi Nuh dulu, bisa umuanyo 900, kan? Sabab nabinyo panjang lo umuanyo. Awak nabi awak umuanyo pendek. Mangko awak umua-umua pendek pulo. Ya kan? Saja awak baligh sampai kita meninggal, itu kesempatan bisa kita menambah amal baik, Pak. Jadi, alangkah ruginya manusia yang buruk sangko. Ibu-ibu dan bapak-bapak, nan kaduo dilarang Allah dalam ayat tu, "Wala tajassasu." Jangan engkau mencari, mancukia kesalahan-kesalahan urang. Carilah kesalahan diri, hitunglah dirimu sebelum kamu dihitung. Jangan menghitung orang lain. Ndak ada sangkut pautnya di awak. Urang lain nan mambuek buruak kajahatan tu, ndak ado sangkuik pauiknyo sabananyo awak. Dosonyo inyo ka manangguang. Sia nan ka kami tiru, Ustaz? Nabi Adam. Bu. Oh, Bu. Nabi Adam kutiko baralek jo Siti Hawa, lai pai Ibu baralek? Ndak kanai undang. Alun ado kami lai, Buya. Samo, alun ado. Nabi Adam tu baralek, kalau ambo agak-agak gini, Pak, ibo lo, Pak. Bab itu mamak rumah ndak ado, induak ndak ado, ayah ndak ado. Kalau awak kini baralek, Pak, urang gaek awak mandoa tu, "Ya Allah, anak ambo nan baralek ko, ya Allah, kekalkanlah hubungannyo sarupo Adam jo Hawa, seperti Yusuf jo Zulekha, seperti Ibrahim jo Sarah." Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Itu juo suami anak ambo sampai ka sarugo nanti, ya Allah. Situ awak mandoa anak. Nabi Adam ayahnyo jo induaknyo ndak ado. Tapi ado lo keuntungannya. Nabi Adam tu ndak ado doso durako ka urang tu. Nah, itu lo kalabiahannyo. Taindaknyo dari itu, Mak. Kenapa? Dia diciptakan dari tanah. "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Nan awak ko indak lai. "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Dari air yang hina lagi. Kelanjutannya. Ah, Siti Hawa baa? Siti Hawa dari tulang rusuknyo. Baa caronyo? Nabi Adam ko dek lah ado sorang, tamanuang-manuang se nyo duduak, ah, nampak dinyo buruang, buruang ko lah sapasang. Ya Allah, kok sarupo buruang ko lo ambo rancak, ya Allah. Alangkah gembiranya hati yang risih ini. Dalam hati se, karano kawan ndak ado. Allah tahu ndak kalau awak ngecek dalam hati? Tahu, innallaha alimun bizatis sudur. Adam, kalau itu yang kamu bayangkan dalam hatimu, pintak buliah kandak balaku, nan dijuluak rareh, nan dijapuik tabao. Saya beri kehendakmu sekarang. Piciang mato sabanta, cek Allah. Di Allah kan murah sajo, Pak. Nan sagalo sulik ko di awak kan. Pai ka surau se sulik je. Bab itu, kiblat lah batua je. Ni bapak-bapak ini. Kalau ka matoari tabik tu, baa diadok-an kiblat, yo susah. Ah, cuma ado kiblat ko nan sabalik, kalau awak salat di Masjidil Haram. Ini, Pak. Iya. Kalau sangin-sangin melesetnyo tu ndak, Pak. Iya. Ya, beberapa meli lah, beberapa darjat lah. Ndak apa. Sayang kalau masjid ini kita runtuh, dibuek masajik baliak, nan sabatu itu kiblatnyo. Ado, Pak, di ma? Di Beringin, di Jalan Beringin namo di Padang. Batangka jamaah ko, lapiak diputa, ah, berang lo nan ampo. Ndak usah lah diputa, kan urang dulu lah nyo ukua pi kiblat tu, tu aja. Tapi ternyata diukua dek urang Departemen Agamo, yo jauah putanyo, Pak. Dek sinan penduduak tu kayo-kayo, Pak. Nyo bukak masajik lamo tu, nyo buek nan baru. Ah, nyo arahan ka kiblat nan kini tu, nan batua tu. Ah, kan nyo luruih jo kalau lah masuak ka masajik tu. Ndak ado kan nampak aponyo tu. Nyo masajik tu nan diadok-an kan. Ah, itu. Semuanya ini perlu musyawarah. Jan basumpah lo awak. Kalau salah ko kiblat, salamo iduik den ndak ka pai-pai ka masajik tu lai. Jan. Jan dibaco itu, tu kareh nah awak mah. Ya kan? Jangan. Fleksibel. Kan itu ndak masalah akidah. Ya kan? Tapi nyo suruah apak untuak manjago toleransi, tu salat ari Akad ka gereja. Tu ka Hindu, ka ado, ka kama-kama lah, agamo lain. Itu yo salah. Ya. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Nabi Adam tu, kalau sudah baralek, ya kan, jo Siti Hawa, dari a tadi istrinyo, dari tulang rusuak. Ah, kini batanyo ambo ka ibu, awak kan lah lamo iduik, wak. Tulang rusuak ko ado ndak nan luruih? Bengkok kan? Bengkoknyo ka ma? Ka dalam. Jadi apak, iya kan? Bara nan ka sayang awak ka bini, bara nafkah untuak inyo, jan diagiahan sado pitih ka bini ko. Nyo dari tulang rusuak bengkok, nyo bituan sajo, Pak. Ambo ndak masuak tu lah manganan. Tapi apa keuntungannya bagi Bapak? Dia diciptakan dari tulang rusuk kiri, Pak. Tu mangko awak baralek basandiang jo inyo sabalah kida nyo duduaknyo mitra awak. Ya kan? Bukan budak. Kalau budak padusi ko dibuek dek Allah dari tulang pungguang, di lakang lakang. Perempuan ndak budak kita, tapi mitra kita. Baa kok ndak dari tulang dado, Ustaz? Kalau dari tulang dado, mandoloi awak sakarajonyo. Inyo nan mamutuihan rumah tanggo tu. Sadang dari tulang rusuak ko, ado jo laki-laki nan takuik di bini, Pak. Indak urang sembarang urang nan takuik jo bini tu doh, Pak. Sia? Firaun tadi. Bininyo kan malayaninyo elok-elok, tapi tibo lo pangana nan ganjia dinyo. Inyo kan nyo kato dirinyo Tuhan. Anyo paso lo bininyo ko. "Eh, sia, batuhan ka ambo," cek. Kalau itu yo ndak bisa doh, Dapir. Dapir tu ndak Tuhan doh, Dapir makhluk. Kalau itu Dapir pasoan ka ambo, carai ambo ari kini, cek. Mandanga ka carai tu, Pak, ndak lutuiknyo se nan maretek, jo jangguik-jangguiknyo. Pucek mukonyo tu. Parau suaro. Dia manga carai dah disabuik. Ndak sampai ka sinan dia udah ado. Fir'aun nan sagagah tu, Pak, takuik dek bini. Jadi urang takuik dek bini tu alamaik ka sansaro jadi rajo. Akhirnyo nyo mati di lauik. Jadi apak besok kok jadi gubernur Riau, kan? Jan takuik di bini. Kalau sagan manyagan ni sajak tadi ambo baco lah. Si Katik mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang mangko ndak runtuah dek ado aua, aua mangko ndak taban dek ado tabiang. Nah, kito lanjuikan carito tu. Bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, akhirnya Nabi Adam itu disuruah dek Allah jo bininyo, Ibu Hawa, tingga di sarugo. Makanlah sagalo buah-buahan nan ado siko, kecuali ko jan didakek-i. Nah. Akhirnya larangan itu talangga juo. Kalualah baliau dari sarugo. Allah mancurito lai di dalam Quran, "Fa azallahumasy syaitan." Maka keduanya digelincirkan oleh setan. Kan jaleh Allah mangecek itu dalam ayat tu. Tapi ketika Nabi Adam minta ampun kepada Allah, ndak adonyo manyalahan setan tu, Pak. Itu nan ka ditiru. Jan disalahan urang. Pareso diri awak. Dima Ustaz tahu Nabi Adam ndak manyalahan setan? Nyo turun lo ayat dek Allah baliak. Kan Nabi Adam tu turun ka dunia, tampeknyo tapisah. Siti Hawa di Jeddah, Nabi Adam di, dalam sejarah, Pak, baratuih tahun mangko batamu. Itulah sabanyo Nabi Adam, Pak. Baratuih tahun ndak batamu bini, ndak adonyo bini ciek lai. Adam nan kini ado bini, tambah ciek lai. Ado lo ibu-ibu manjawab, "Padusi lain ndak ado, Ustaz?" Tu iyo, iyo lo. Dima baliau batamu? Di Jabal Rahmah di Arafah. Baduo-duo lah nyo mandoa sinan. Acok, doanyo ko lah pastilah dapek dek, Pak. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Dalam Quran ndak? Iyo. Artinyo apo? Kito artiin ciek-ciek. "Rabbana zalamna." Kami baduo lah maniayo diri kami, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," jika Engkau ndak mengampunkan kami berdua, niscaya kami, dan tidak mengasihi kami, "wa illam taghfir lana, wa tarham," ndak memberi rahmat lagi kepada kami, Engkau kucilkan kami, ya Allah, jadilah kami orang yang, lai ado kalimatnyo manyalahan setan. Ambo diniayo setan, ya Allah. Lai ado. Sababnyo tahu sudah tu setan tu memang itu programnyo, supayo awak sasek. Tapi baa mangko amuah awak disasekan? Ha. Nabi Adam itu nan takana dinyo. Tu kandaknyo salahan setan, iko nan ka ditiru dek awak dalam iduik. Ndak ado nan salah dek inyo, aja itu jo. Ini bapak-bapak. Apalagi memojokkan orang bersalah kesemuanya. Kita saja yang betul. Ya kan? Ndak boleh. Dosonyo ndak ketek doh gadang. Samo jo makan mayik. "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan?" Apakah kamu suka memakan bangkai saudaramu yang telah mati? Langsung dijawab dek Allah, "Fakarihtumuh." Engkau pasti membencinya, ndak ka suko makan bangkai tu, apo lai bangkai urang. Ikan tuna kan banyak tu, Pak. Tapi kalau lamak kan, ikan tuna, sisiaknyo kalau manangah gadang tu, kalau ketek bana, kapareh namonyo. Lah agak gadangnyo sisiak, lah gadang bana, tuna. Tapi kalau lah jadi bangkai busuaknyo, talambek awak manggulai, lai mau awak makan? Ndak. Apalagi bangkai urang. Nah, lah duo. Nan katigo, nan ka dijauahan ko, supayo amal awak jan abih. "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Jangan engkau perbincangkan aib setengah tamanmu kepada yang lain. Iyo bana punyo aib urang ko, Pak, tahu bana awak. Awak tetangganyo. Tutuik se aib tu, jan disampaikan ka nan lain. Kalau ditutuik aib urang, aib kita akan ditutup oleh Allah di akhirat. Mana yang berbahaya, mana yang lebih malu kita, aib kita terbuka di dunia atau di akhirat? Malu awak di akhirat. Di dunia ko, Pak, lokal urang nan tahu. Samo di Pekanbaru ko, Pak, di Tangkerang ko urang babuek maksiat, nah, tahu urang sekitar iko. Urang di Komplek Panam lai tahu? Indak. Tapi kalau di akhirat, Pak, nyo agiah channel dek Allah urang ko sadonyo. Iya kan? Ha. Doso-doso nan pernah dibuek dek presiden, Pak, ka rakyatnyo seluruh dunia ko, nyo bukaan dek Allah nanti di akhirat. Nan kuruih tambah kuruih badannyo lai tu, agak untuang. Nan gapuak lai susuik saketek tu. Ni bapak-bapak ini. Ha, tu. Jadi dosa-dosa itu menyiksa kita. Bukan membuat kita tenang. Mudah-mudahan di ambo nan ambo sampaian ko taman lalu di ambo. Apak-apak bitu pulo. Lai sehat-sehat apak-apak, ibu-ibu? Baik. Abang ko acok nak batanyo itu, Ustaz. Iyo. Ambo nan takuik urang paunjua-unjua tu, itu-itu sadang danga kaji. Itu lah kurang sehat. Nah, kini ari lah pukua 10 kurang. Ndak ado ambo nan salamo ko ngaji ko. Iyo kan? Nah, iko lah talampau nah wakatu. Ambo ka istirahat lai di hotel. Ah, alhamdulillah. Kalau ado nan salah ambo sampaian, apak ibu, agiah maaf ambo lahia batinnyo. Jan disumpahi ambo ndak. Nan salah ka Allah ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Tu dakek rumah ambo di Padang tu, Pak. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh apak-apak jo ibu-ibu, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, bakirok lah lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.